is a dedicated senior officer of the RF Command. He is a true leader, and his dedication speaks volume of the character he has revealed. Se cava tale, o dau raica na yavoyavo, na rakorako.